Bo nk'uko bisanzwe iyi akaba ari Gakindi TV yabagendeye muri kino gitondo. None mwavyakiriye gute kubona Gakindi TV yagendeye? Twavyakiriye neza kandi turashima kabisa. Turashima na mushobora byose bamaze no munsi na mukaba mwebwe ibyo twakoze, ngira mwashimye, ngira washimye ibyo twakoze. Ego, murakoze. Hama nkunda kenshi kubabona mu bintu by'amakomedi, mu tubare n'ahandi hatandukanye. Mbega ujya uba ari wo mwuga ubatunze cyane, hariyo ubundi buzima ukora bwo ku ruhande? Ubuzima bwo mugabo bwarahagaze. Bwarahagaze. None uyu mwuga wo gukina amakomedi n'amafilime woba ushoboye kubabeshaho? Murashobora kuronka ico mukina? Niyo mu gutubeshejeho kenshi cyane cyane, niyo mu gutubeshejeho kugira turonke ibyo turya, icyo dupanga inzu, wigura ibyo ushaka mu nzu muri komedi. Aho izi ntebe zose tuba twicaye ko twaziguze kubera komedi. Inabana n'umwuga rero. Nagomba nakwishyura mu nyene. Byerekeye umwuga, urumva ku mwuga kwe turawizera kandi tubona yuko mu myaka y'imbere uzotubera umwuga mwiza, kandi abana n'umugore bararongoye uyu mwuga nyene kandi n'urwaruka. Ari n'umugore wawe? Eh, ni umugore wanje. None ko wicaye nawe, wewe wicara hariya wose, umugore wicaye. Ni shemeji, ni shemeji. Wewe shemeji nacanisha. Ainaga ushemeji tunakula. Shemeji niko ameze je. Murakora abashemeji. Ngo shemeji ca shemeji cakura ca hamwe. Shemeji yo shemeji. Urumva ukuntu twamenyeranye ngaha nk'abakomedi nyene, urumva twaramenyeranye. Murisanzura, urumva. Oya. No muri ari komedi gusa. Ibi ni iby'iwanje, iby'iwanje ni iby'iwanje. None muri iki gihe mutegekanya, ndabona ko muri bamwe n'abasore, abandi nabo imisore, abandi nabo n'abapapa, mutegekanya iki? Mubazogira umugwi canke mumeze gute? Umuguriho. Umugwi wanyu witwa gute? Good Life Comedy Rumonge. Good Life. Comedy Good Rumonge. Life Comedy Rumonge. Ubuzima bwiza bwa komedi yo mu Rumonge. Niyo mpamvu. Urumva aho ni abakubwiye mu Congereza. Mu Kiswahili nabo maisha mazuri ya komedi Rumonge. Na maana mnaishi maisha bora sawa ya comedy za Rumonge. Kama sasa tunaona mwenyewe kama Mimi ni wakali sana kweli. Ndio maana mkampenda, ukapenda mwanamke mwekundu, mweusi. Mimi mpenda Wanasema rangi nyekundu, nyeusi. mwekundu, sio vile. Ilala kingine cheupe, cheupe kiliwa mbuzi. Mbuzi ilivamia choka ikala, kajua ni muhogo, mbuzi ikafa. Mbuzi kafa. Ikufa ilikula choka. Ina maana wewe una mdomo sana. Sana. Mimi shemeji nampendaga sana. Wewe. Shemeji nampendaga sana kabisa. Mugabo. Uyu mushemeji wawe nawe nyine umwenga nimenera kure. Jewe ndabona kabisa shemeji uko. Kuroshi naye. Erega n'icambere. Cyo namukundira uyu. Abarage na shemeji genda kiguhe. Naje ngaca nkigira shemeji akakinyima. Shema akinyima shemeji yako. Wewe bazoguhora umunwa wawe. Basi reka ndawuzibe. Shemeji ndawuzibe. Aho muri hose ni comedy gusa. Nuko iryohera. Umuntu abarondera rero ashobora kuja nko mu Rumonge. Nawe uja mu Ashobora Rumonge. kubatora hehe? Urishaka nka twe nga mu Rumonge mugatse kanyenkoko umanukira kwa Siyoni ucubona usha hepfo. Mu bisanzwe ngaha mu Rumonge nawe udatuzi, abantu bose baratuzi kandi n'akazi kacu bakemera. Nawe woja muri YouTube hehe bakubona. YouTube wokwandika gute rero? Muri YouTube ntabwo umubaze uyu. Bandike mvuge. Okay. YouTube no reka komedi Rumonge iraduga. Me ariko turashaka byinshi. Me twe tubeje kuba me kenshi cyane page ya Natasha ya Fizo. Ndikunda kuboneka cyane hajya habibi. Mwe muboneka ku ipasi z'abandi, mwe nta page mugira? Me twebwe ke iko dushaka abandi batwiga. Kuba nibyo badusabye Natasha dusaba ndashaka kuri page yanje, okay Fizo dusaba ariko twe bado. Narabahemba. Natasha adu aje mu Rumonge uyu munsi mfise amafaranga. Natasha aje mu Rumonge numva Natasha ari mu Rumonge gusa. Ndizera ko mfise amafaranga. Amafizo nawe. Fizo ndizera na Fizo nawe Fizo yibanira yikura gihari yepfo.